Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc. Hoz dauh yie gorngv taux ih hnoi, yie gorngv taux gorngv oc, benx ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh goux jaa-dingh nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei, goux Tin-Hungh nyei jaa-dingh nyei mienh. Mbuo zoux ziepc zuoqv nyei oc, benx ziepc zuoqv nyei mienh. So naaiv ninh hnangv nor gorngv hnangv nor, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'1 yiemc oc, benx ziepc zuoqv nyei goux Tin-Hungh nyei mienh. So wuov zuqc hnoi naaic ninh gorngv oc, hnangv naaic meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo zoux Giduc nyei bou, yaac duqv ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Naaiv gorngv taux kuv fienx oc. Zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex, oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Ninh gorngv taux zoux naaiv nyungc bou oc, gauh longc jienv jiex oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Yie sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mouz dauh mienh mbuo benx goux jaa-dingh nyei mienh. Goux duqv Tin-Hungh nyei jaa-dingh oc. Mv joux waac ndaangc mbuo bieqc hnyouv naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv joux waac. Steward naaiv, goux jaa-dingh nyei mienh naaic, maaih leiz gorngv mbuo haih goux duqv horpc nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Mbuo goux duqv horpc liuz, bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Nyungc-nyungc mbuo maaih dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei oc, mbuo haih goux duqv horpc daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ih hnoi yie gorngv taux biaa nyungc dongh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh maaih fih hnangv nyei oc, bun mbuo hnangv naaiv haih goux bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Goux jaa-dingh nyei mienh fai gorngv benx Tin-Hungh goux jaa-dingh nyei mienh naaic, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac goux dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei jaa-dingh naaic, maaih haaix nyungc eix leiz oc? Yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc oc, naaiv naaic maaih eix leiz gorngv yietc dauh mienh tengx ganh dauh mienh goux ga'naaiv nyei mienh. Hnangv mbuo mangc Yosepv oc, ninh zoux bou oc, mv baac ninh tengx ninh nyei ba'ziouv goux ninh nyei biauv zong, goux ninh nyei nyungc-nyungc saeng-eix fai goux nyungc-nyungc nyei mienh. Yiem Ging-Sou ziangh hoc naaic nor se gorngv mbuo mangc oc, maaih dauh mienh maaih nzong ndeic, mv baac ninh benx butv-zoih mienh ba'ziouv oc, nor ninh mv zuqc zoux oc, mv baac ninh bun nzong ndeic wuov dauh mienh, gorngv, Yie bun meih, meih zoux daaih oc, liuz nor meih siou duqv mbu'ziex nor yie longc mbuo naaiv, meih longc mbuo wuov. Ninh zoux bieiv yiem norm dorngx ndeic, yiem norm dorngx oc, mv baac ninh mv zeiz zoux dongh ziouv, dongh ndeic nyei ziouv. Naaiv naaic maaih eix leiz hnangv nor, hnangv zorqv zoux ndeic mienh fai zoux biauv mienh fai zoux saeng-eix mienh hnangv nor, meih tengx mienh goux hnangv, mv baac mv zeiz meih nyei oc. Ih jaax hnoi naaic dongh mv joux waac naaiv hnangv mbuo mingh ndau, mbuo buatc mbuo lunx baan fai mbuo zoux gong yiem laanh nyanc hnaangx nyei huox oc. Hnangv mbuo mv gunv gorngv yiem haaix norm huox baac nyanc hnaangx huox naaic, norm huox naaic mv zeiz meih nyei. Norm restaurant naaic mv zeiz meih nyei oc. Mv baac meih zoux manager, meih zoux bieiv wuov dauh goux yietc zungv nzengc. Meih mangc gaax haaix dauh mienh horpc zuqc daaih zoux gong, haaix dauh mienh horpc zuqc mienh maaih haaix nyungc sic maaih zuqc mingh, maaih zuqc mingh mangc gaax haaix nor haih paaiv duqv horpc. Mienh maaih haaix nyungc zoux mv horpc, maaih zuqc mangc gaax haaix nor haih zoux duqv horpc. Duqv mbu'ziex longc mbu'ziex. Meih nyei gong naaic meih tengx zoux oc, tengx ba'ziouv zoux. Mv norm huox naaiv oc, hnangv mbuo naaiv laangz naaiv hnangv Burger King oc. Yiem mbuo mv deix saengv naaiv maaih dauh jiex kaeqv naaiv, naaic ninh nyei nzengc. Yiem ndiev taux mv jiex naaic ninh nyei nzengc oc, maaih ziex norm nyei. Naaic ninh nyei nzengc oc, norm huox naaic mv baac maaih ziex dauh bieiv nyei naaic mienh tengx ninh goux. Ninh goux naaic ninh oix duqv leiz oc. Goux naaic nor ninh oix bun norm huox duqv leiz. Ninh zoux mv duqv leiz nor, m'dauh mienh mv haih duqv zoux bieiv weic zuqc ninh mv haih zoux nyei mienh. Mv baac liuz daaih gorngv ninh oix zuqc zoux bieiv daaih bun ninh mbuo huox haih duqv leiz hnangv, mv baac ninh oix bun ninh ziouv duqv leiz fih hnangv. Bun ninh ziouv duqv leiz daaih liuz wuov zanc hnoi mangc gaax zoux gong nyei mienh naaic zoux duqv horpc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh buonc gong zoux. Ninh zuqc hnangv nor dimv mangc hnangv nor. Hnangv mbuo zoux gong nyei dorngx oc, mbuo maaih manager fai oc, maaih supervisor fai ninh gong naaic hnangv nor. Ninh mangc gaax mbuo, yie paaiv gong bun mbuo zoux naaic, mbuo zuqc zoux daaih zoux duqv horpc, zoux duqv doix ziangh hoc liuz bun ba'ziouv, dongh gong nyei ziouv dauh haih duqv leiz zinh. Naaic hnangv nor nyei, mv baac Tin-Hungh naaic ninh paaiv bun mbuo dauh dauh mienh hnangv nor, bun mbuo zoux goux dongh ninh bun mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo mienh waac mv maaih gorngv jaa-dingh, jaa-dorngx, dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh mbuo goux oc. Mv baac maaih biaa nyungc yie sienx gorngv oc, Tin-Hungh bun mbuo naaic, mbuo goux nyei mienh dauh dauh naaic mbuo haih goux duqv horpc, haih goux daaih horpc daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo yaac zuqc mangc gaax mbuo dauh dauh maaih fih hnangv nyei oc hnangv nor. Da'yietv nyungc yie oix mangc taux mbuo zoux goux nyei mienh. Dauh dauh mienh oc, mbuo zoux goux nyei mienh. Yie gorngv taux biaa nyungc ih hnoi, yie gorngv taux gorngv mbuo dauh dauh mienh zoux goux dongh ziangh hoc nyei mienh, zoux goux zingh nyeic nyei mienh, banh zeic mienh, mbuo zoux dongh ziangh maengc nyei mienh, mbuo zoux zingh ginx nyei mienh, goux zingh ginx nyei mienh, mbuo dauh dauh goux zinh nyaanh nyei mienh. Mv deix biaa nyungc naaiv Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh mienh goux oc. Meih nyei buonc maaih meih nyei buonc goux, yie nyei buonc maaih nyei goux. Dauh dauh mienh oix zuqc goux mv deix weic bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Biaa nyungc, da'yietv nyungc yie gorngv taux oc, ziangh hoc. Yie jangx zuqc wuov zanc yie doqc sou wuov, norm-norm hnyangx oc, da'yietv jiex wuov nzunc zunh doz nor, wuov Doctor Falwell ninh hnangv zanc zunh taux naaiv. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc goux mbuo nyei ziangh hoc. Weic zuqc ziangh hoc naaic meih caux yie maaih fih hnangv nyei oc. Meih ziangh hoc meih caux yie maaih fih hnangv nyei. Yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc. So mbuo ziangh hoc naaic mbuo maaih fih hnangv nyei. Mbuo nongc doqc Ging-Sou, mbuo nongc daux gaux, mbuo nongc hoqc nzaangc, mbuo nongc zoux ziex nyungc oc, zoux gong. Dauh dauh mienh, ziangh hoc maaih fih hnangv nyei, mbuo nongc mv fih hnangv. Weic naaiv E^fe^so Sou 5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih jaax nyei nyutc zeiv gengh orqv haic. Maaih leiz gorngv maaih camv nyei mbuo longc mv horpc ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nongc nyei ziangh hoc naaic hnangv nor naaic mbuo nzuonx mingh oc. Mv norm leiz-baaix mbuo nzuonx mingh, yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc oc, mbuo zorqv njiec sou daaih. Mv norm ziangh hoc yie zoux haaix nyungc, norm ziangh hoc yie zoux haaix nyungc, mbuo fiev jienv. Mv maaih fiev deix mbuo jangx jienv oc, liuz nzuonx mingh mbuo mangc gaax, ih hnoi yie zoux nyei ziangh hoc, yie zoux nyei sic nyei fai? Ih hnoi yie zoux nyei naaic yie longc duqv horpc Tin-Hungh bun yie ziangh hoc fai? A'jang mbuo haiz oc, maaih deix mienh nzuonx seix mi'aqv. Ninh mbuo nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc mingh wuov douc aqv. Ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih corc maaih ziangh hoc naaic, mbuo goux Tin-Hungh bun ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv mingh wuov zanc ndaaih haaix ndaauv, mingh wuov ndaangc ndaaih haaix ndaauv oc. Mv baac mbuo maaih nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc longc ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, oix zuqc longc ziangh hoc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, zoqc zoqc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoqc zoqc mbuo gorngv, yie mv bieqc hnyouv nzengc Tin-Hungh nyei waac, mv baac yie zoqc zoqc yie duqv doqc nzengc ninh nyei waac mi'aqv. Yie mv bieqc hnyouv nzengc nyungc-nyungc, mv baac yie duqv doqc jiex nyei. Mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo gengh oix zuqc haih hnangv nor gorngv nyei oc. Mv daan hnangv yie gorngv, mv nzunc nzunc yie maaih ziangh hoc doqc, mv baac yie hnoi-hnoi yie longc ziangh hoc caux ninh daux gaux, yie hnoi-hnoi longc ziangh hoc doqc ninh nyei waac nyei, weic zuqc naaic jienv haic bun yie. Haaix nyungc jienv nor, yie nyei ziangh hoc. Mbuo mienh naaiv aqc duqv gorngv bieqc haic, ziangh hoc caux jienv naaic daaih dongh fih hnangv nyei aqv. Haaix nyungc jienv bun meih nor, meih longc ziangh hoc zoux wuov nyungc aqv. Se gorngv haaix nyungc jienv bun meih nor, meih longc ziangh hoc zoux wuov nyungc aqv. Se gorngv Tin-Hungh jienv bun meih nor, meih ziouc longc meih ziangh hoc caux ninh daux gaux, caux ninh gorngv waac. Ninh caux meih gorngv waac tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Mv daan gorngv mbuo haih longc ziangh hoc hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih zuoqc mbuo nyei ziangh hoc fai mbuo gorngv haih longc duqv horpc ziangh hoc hnangv, caux ninh jiu tong doqc Ging-Sou ziex nyungc hnangv oc. Mbuo yaac haih longc ziangh hoc buoqc zaangc ninh hnangv ih hnoi nor oc. A'ndorm jiez sin daaih oc, mbuo maaih dauh dauh mienh mbuo haih ginv. Tin-Hungh bun mbuo haih ginv jiez sin daaih mbuo njangx mbuo nyei coux, mbuo haih ginv gorngv yie daaih hoqc fai mv daaih hoqc. Mbuo haih hnangv nor, mbuo zuqc longc ziangh hoc buoqc zaangc ninh, mbuo zuqc longc ziangh hoc zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, Singx Nzung Sou 95 zaang 6 yiemc ninh gorngv, mbuo bun mbuo lomh nzoih jorm hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv haaix nor? Weic zuqc oc, mouz dauh mienh haih ginv. Ziangh hoc naaic maaih fih hnangv nyei oc. Maaih deix mienh longc mv fih hnangv. Zien nyei oc, mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuo zuqc longc hietc norm ziangh hoc zoux gong. Maaih deix zoux ga'lauh deix naaic, maaih longc hietc norm ziangh hoc bueix njormh fai oc, maaih deix bueix gauh zoqc deix naaic, gauh camv deix naaic. Mv baac maaih hietc norm ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc mbuo oc. 24 norm ziangh hoc mv baac maaih mienh zoqc nyei, dongh longc duqv horpc ziangh hoc, dongh gengh ziepc zuoqv nyei. Haaix nyungc ziangh hoc meih bun nor, naaic jienv bun meih dongh naaic. Yie mv baac maaih ziex nzunc longc mv horpc ziangh hoc oc. Mbuo hnamv taux mbuo mangc TV fai mbuo zoux diuh nyungc fai gorngv waac yiem phone fai oc, zoux ziex nyungc jienv nyei mbuo zuqc zoux nyei oc. Mv baac mbuo longc ziangh hoc camv gorx zoux dongh wuov, dongh mv zeiz gorngv haaix nyungc mbuo longc ziangh hoc biux mengh gorngv haaix nyungc jienv bun mbuo. Mbuo longc ziangh hoc camv nyei zoux mv baac dongh wuov mv zeiz gorngv maaih dongh wuov nqa'haav hingv dongh yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Mv maaih eternal significance oc. Janx gorngv, so wuov zuqc hnoi nor mbuo zuqc longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo zuqc longc ziangh hoc zoux Tin-Hungh nyei gong. Norm-norm ziangh hoc mbuo haih zoux nyei Tin-Hungh gong naaic, mv zeiz gorngv naaiv Sunday zunh doz fai dorh nzung fai zoux haaix nyungc fai benx Tin-Hungh gong hnangv. Norm-norm ziangh hoc mbuo buangh zuqc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih qangx haih zoux Tin-Hungh gong, haih maaih qangx weic zuqc Tin-Hungh liouc ninh nyei fuqv bun mbuo camv haic, mbuo haih maaih qangx liouc mbuo nyei fuqv bun taux diqc dauh mienh. Ging hnangv nzung mbuo baaux nor, mbuo hnangv wuom-ginv nor, mbuo benx wuom-ginv liouc Tin-Hungh fuqv bun taux diqc dauh mienh. Ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nor, nzunc baav naaic mbuo haih liouc fuqv bun taux ganh dauh mienh. Camv nyei hnangv nor, jangx jienv zoux Tin-Hungh gong, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh. Longc ziangh hoc buoqc zaangc mv baac mv zeiz dongh yiem naaiv nduqc hnoi hnangv. Yiem biauv yiem haaix norm ziangh hoc mbuo baac norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc buoqc zaangc. Se gorngv meih ganh nyei maengc meih mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh oc, meih ganh nduqc dauh meih mv haih buoqc zaangc, meih hmuangv doic mv haih buoqc zaangc, aqc duqv bun meih daaih naaiv zorpc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Janx naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc buoqc zaangc. Mv nyungc naaiv weic zuqc meih ganh buoqc zaangc liuz zorpc jienv meih gauh haih buoqc zaangc. Mv nyungc naaiv heuc zorpc jienv buoqc zaangc nyei oc. Meih ganh zuqc lengc jeiv nyei buoqc zaangc. Mbuo mangc Yesu zoux nyungc zeiv, maaih ziex dauh sai-gorx zoux nyungc zeiv oc, ninh mbuo faaux mbong mingh ninh mbuo buoqc zaangc daux gaux caux Tin-Hungh. Mbuo haih maaih longc ziangh hoc hnangv nor. Mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc haih longc buoqc zaangc Tin-Hungh, haih longc zoux Tin-Hungh gong. Mbuo nyei ziangh hoc yaac haih longc daaih caux mbuo nyei hmuangv doic fih hnangv. Longc duqv horpc ziangh hoc. Ziex nzunc naaic yie gorngv jienv naaic, ih zanc yie mbuo hoqc jienv buonv sou gorngv taux gorngv meih haaix nor benx kuv nyungc zeiv bun meih fu'jueiv oc. Ninh gorngv taux ziex nzunc mbuo mbuox mbuo nyei fu'jueiv naaic se gorngv mbuo gorngv, O, ninh daaih lorz meih oc. O, da'gengh yie mv kungx, mv kungx. Yie mv haih tengx meih oc. Yie zoux jienv haaix nyungc fai yie zoux haaix nyungc yie mv kungx. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaiv daaih mbuox mbuo nor, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo mv kungx nor, maaih eix leiz gorngv mbuox ninh fu'jueiv gorngv mbuo naaic mv longc jienv. Yie zoux nyei sic naaic gauh jienv. Mbuo haih longc ziangh hoc caux mbuo nyei hmuangv doic. Mv daaih gorngv mbuo haih longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc doqc Tin-Hungh nyei waac, haih longc duqv horpc ziangh hoc daaih buoqc zaangc, haih longc duqv horpc ziangh hoc daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yaac haih longc duqv horpc ziangh hoc caux mbuo hmuangv doic. Mv daan hnangv, mbuo yaac haih longc duqv horpc ziangh hoc caux mienh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nzuqc daav nzuqc, hnangv hieqv daav hieqv oc. Mbuo zuqc longc ziangh hoc caux mienh haih daav mbuo. Tin-Hungh oc, ninh zeix mbuo daaih, ninh gorngv mbuo mv horpc zuqc zoux sic ei baamh gen mienh zoux, mv baac mbuo yiem baamh gen nyei mienh, mbuo oix zuqc haih caux duqv horpc mienh, oix zuqc haih daav duqv bun mienh haih daav duqv horpc mbuo oc. Mbuo caux nyei mienh, mbuo benx wuov nyungc. Janx-Meiv-Guoqv ninh mbuo maaih waac cong-mengh waac ninh gorngv, norqc ndatv fih hnangv oc, ndaix yietc jauv. Ging-Sou ninh gorngv, meih caux haaix nyungc mienh, meih ziouc zoux wuov nyungc sic aqv. Mv daan gorngv mbuo haih longc ziangh hoc caux duqv horpc mbuo hmuangv doic, mbuo yaac zuqc longc ziangh hoc caux duqv horpc mbuo nyei doic. Naaiv jienv nyei oc, Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mouz dauh mienh haih goux oc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Mbuo haih benx Tin-Hungh goux nyei mienh, haih benx steward, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei oc, mbuo nyei ziangh hoc mbuo dauh dauh haih goux. Meih nyei ziangh hoc meih ganh haih goux, yie nyei ziangh hoc yie ganh haih goux. Meih nyei ziangh hoc oix longc zoux haaix nyungc meih ganh haih ginv zoux, yie nyei ziangh hoc yie oix longc zoux haaix nyungc yie ganh haih ginv zoux. Mv baac mouz dauh mienh mbuo nyei ziangh hoc maaih mv ndaauv. Tin-Hungh maaih ziangx dingc ziangx maaih hnoi mbuo nyei ziangh hoc mbuoqc naaiv hnangv. Wuov nzunc hnoi nor meih oix longc zoux haaix nyungc? Meih zoux nyei naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh nyei fai? Meih zuqc naaic gaax meih ganh oc. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo haih bun Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo haih longc mbuo nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh. Mbuo haih longc mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo hmuangv doic. Mbuo haih longc mbuo nyei ziangh hoc weic mienh. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo mv zuqc zoux gong, mbuo mv zuqc bueix njormh, mv zeiz. Mv deix naaiv yietc zungv dauh dauh zuqc zoux nyei oc. Tin-Hungh bun mbuo bueix njormh, bun mbuo zoux gong, maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux gong. Mv baac zengc deix deix niv mbuo hnangv nor nongx, mbuo zuqc longc duqv horpc Tin-Hungh ziangh hoc. Da'nyeic nyungc yaac bun mbuo mangc oc. Mouz dauh mienh haih goux da'nyeic nyungc. Da'yietv nyungc mbuo jangx jienv oc, naaiv jiez gorn yiem nziqc oc. Jiez gorn benx mbuo nyei ziangh hoc. Da'nyeic nyungc, mouz dauh mienh haih goux dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei. Mouz dauh mienh haih goux dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo haih goux duqv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, se mbuo nyei zingh nyeic fai mbuo nyei banh zeic. Da'nyeic nyungc se zingh nyeic fai banh zeic oc. Tin-Hungh bun mbuo goux mbuo nyei ziangh hoc weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh bun mbuo goux mbuo nyei zingh nyeic weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo nyei zingh nyeic hnangv haaix nor? Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic mv fih hnangv oc. Mbuo buatc maaih deix mienh haih dorh nzung, maaih deix mienh haih an deix ga'naaiv, maaih deix mienh nziouv daaih haih zoux ziex nyungc, maaih zoux ziex nyungc zoux. Dauh dauh mienh nyei zingh nyeic mv fih hnangv oc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv, da'hnangv mbuo nyei sin oc, maaih deix zoux nza'baengx, maaih deix faaux naaiv daaih souv jienv nor maiv doic gorx gorngv waac mv cuotv aqv. Mv baac maaih deix yaac haih gorngv waac, maaih deix yaac haih zoux ziex nyungc. Mbuo nyei jiu-baang yaac hnangv nor, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic bun mouz dauh mienh mv fih hnangv. Yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo mangc oc, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic yiem mbuo jiu-baang hnangv nor, maaih deix mienh haih zoux weic fu-sux ganh dauh mienh. Ninh mbuo zoux nyei ziex nyungc fu-sux mienh mv maaih dauh hiuv duqv. Maaih ziex dauh mienh haih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, buangh zuqc mienh mbuox Tin-Hungh nyei jauv taux mienh, buangh zuqc mienh gorngv waac caux mienh, orn mienh nyei hnyouv. Maaih deix mienh haih jiex naaiv daaih mbuo buatc oc, hnangv tengx siou nyaanh fai ni, tengx an dieh an dangx fai ni. Maaih deix mienh oc haih tengx, mbuo buatc nyei oc, haih tengx mienh butv baengc mingh mangc mienh fai ni, zoux ga'naaiv bun mienh nyanc fai ni. Maaih deix mienh mbuo buatc haih an gorngv waac ga'naaiv haih zoux ziux fangx fai ni. Maaih ziex nyungc oc, mouz dauh mienh yietc dauh maaih nyungc nyei gong. Tin-Hungh bun meih nyei zingh nyeic caux yie nyei zingh nyeic mv fih hnangv oc. Se gorngv dauh dauh mienh hnangv yie naaiv norm, mbuo maiv duqv nyanc ga'naaiv oc, weic zuqc taux Christmas fai ni, taux haaix nyungc fai ni oc, maiv haih zoux lai. Dorngx naaic naaiv haih lorz maaih zoux daaih mv kuv yaac mv benx nyanc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic haih zoux lai, haih zoux hnaangx, haih zoux ziex nyungc. Mienh gorngv heuc yie zaang hnaangx nor, maiv duqv hnangv nor jiez gorn oc, hiuv duqv ziemx hei daaih mingh dapv gu'nguaaic la'haaix, mv baac duqv zuqc hnangv nor zoux fai ni. Dorh orv fai ni zuqc hnangv nor hnangv nor. Maaih deix naaic mv zoux guenx hnangv, mv baac mbuo gox deix haih nyei. Yie gorngv nzunc mbuox mbuo oc, mbuo nyei jiu-baang naaiv nongx nyei, mbuo maaih lunx maaih gox. Lunx baan oc, ninh mbuo haih zoux njongc, haih zoux dieh nzueic. Mbuo bieqc daaih nor mbuo buatc, ov, naaiv nzueic haic niaa. Gox baan mbuo haih zoux lai daaih kuv, mienh bieqc daaih gorngv, ov, mbuo lai naaic kuv ga'naaiv zoux daaih. Zoux daaih nzengc, zoux daaih kuv, zoux daaih yaauc. Mbuo maaih lunx baan haih dorh nzung, ninh gorngv, ov, mbuo mv baac haih baaux nzung nyei. Zoux yietc doic maaih doic, yietc nyungc nyei maaih nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun. Mbuo zuqc longc mbuo nyei zingh nyeic oc. Se gorngv mbuo mv longc nor, mbuo ndortv jienv mingh, ndortv jienv mingh hnangv nyungc zeiv oc. Se gorngv meih haih nyienz haaix nyungc fai meih haih zoux haaix nyungc oc, mv baac meih mv longc nor, meih zoux douc meih mv zoux guenx, mv zoux guenx, yie jangx zuqc wuov zanc yie high school goiv patv deix nzung oc. Zoux douc nor haih mbu'ndongx ngaengc nyei, haih deix nyei. 8 hnyangx 6 hnyangx jiex daaih mv muoqv oc. Ih zanc zorqv jiex daaih zatv mbu'nziex nzunc mbu'ndongx mun gorx zoux mv siau aqv. Weic zuqc yie mv longc dongh Tin-Hungh bun nyei oc, yie ndortv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo benx yietc norm sin. Ko^lin^to Sou, Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc ninh gorngv, mbuo benx yietc norm sin, sin maaih ziex nyungc. Mbuo nyei sin oix zuqc longc zingh nyeic. Se gorngv yie hiuv duqv lorqc, mbuo maaih deix m'zing mbuov hnangv yie nor, zorqv gorngv mbuo ziux nor, mbuo zueiz jienv naaic yie buatc mbiouh mbiouh nyei mangc mv buatc mbuo. Buatc mienh nyei lorqc, mv baac mangc mv zieqv hmien oc. Mv baac dangh jienv mbuo ziux nor mangc buatc njang mi'aqv. Mbuo maaih deix norm mv haaix laaic oc. Se gorngv mbuo janx nor, mbuo maaih ga'naaiv an jienv norm kuotv nor, meih muangx duqv haiz aqv. Maaih dauh janx-gorx nor, ninh haaix zanc yie janx nor zunh doz, ninh gorngv mbuox yie, meih gorngv waac nor zuqc gorngv donc deix, yie gorngv mbui nyei oc, ga'sie ninh muangx mv haiz. Yie gorngv bungx mbui deix oc, ninh mv bungx mbui. Maaih deix mienh oc, buoz mv zoux gong aqv, buoz dongz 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 deix, haaix nyungc haih zoux aqv. Yie mv zeiz mbuo naaiv lorz mbatc gox nyei gorngv. Maaih deix zaux mv haih dongz benx oc, mbungv mun fai haaix nor dorh fai mv haih souv lauh aqv. Yietc dauh maaih yietc nyungc nyei oc, mv baac yietc zungv naaic benx jienv nyei. Dongh meih mv haih zoux nyei, diqc dauh haih zoux. Dongh meih haih zoux nyei oc, diqc dauh mv haih zoux. Weic naaiv oc, loz-hnoi janx gorngv koiv naaic mv ganh haih yiem oc. Mbuo loz-hnoi mbuo gorngv yietc diuh ndiouh mv haih caengx biauv fai gorngv. Weic naaiv mbuo mouz dauh jiu-baang oc, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo haih goux jienv. Haih goux jienv longc mbuo nyei zingh nyeic, mv dungx dorh duqv Tin-Hungh bun mbuo zingh nyeic mingh zoux waaic nyei sic. Mv dungx dorh dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic mingh zoux waaic sic, mbuo haih nyei oc, mv baac mbuo mv dungx dorh naaic. Mbuo maaih ziex nyungc oc, bun mbuo dorh mbuo nyei zingh nyeic laanh fu-sux laanh, laanh serve laanh oc. Mv daan hnangv, mbuo dorh mbuo nyei zingh nyeic mingh fu-sux Tin-Hungh, dongh mbuo maaih nyei, mbuo haih nyei oc. Zorqv maaih haih gorngv waac nyei mienh oc, meih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih zoux lai nyei mienh oc, meih mingh tengx mienh zoux lai weic maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih haih mingh orn hnyouv nyei mienh oc, meih buangh zuqc mienh sic, meih orn hnyouv weic mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih tengx mienh oc, meih nyei hnyouv ndaauv nyei mienh, meih hnyouv, mbuo mienh waac gorngv meih nyei hnyouv dongh zanc-zanc oc, meih hnyouv tengx mienh nyei mienh, meih tengx weic maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Meih maaih nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic longc daaih tengx mienh. Mv dungx longc meih nyei zingh nyeic daaih weic hoic mienh, mv dungx longc meih nyei zingh nyeic daaih weic bun mienh daanh Tin-Hungh nyei mbuox. Meih haih goux duqv meih nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun nyei. Meih nyei zingh nyeic dongh meih maaih nyei oc, longc weic Tin-Hungh. Da'faam nyungc meih haih goux bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Meih haih goux meih nyei sin. Meih goux meih ziangh maengc nziqv oc. Meih haih goux meih ziangh maengc. Da'yietv meih haih goux meih ziangh hoc. Da'nyeic meih haih goux meih zingh nyeic. Da'faam meih haih goux meih ziangh maengc weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Meih haaix nor goux meih sin fai meih ziangh maengc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc? Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh gorngv, meih mbuo mv hiuv duqv fai oc, meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Se gorngv sin zoux waaic nor, Tin-Hungh oix mietc mbuo nyei singx dinc. Mbuo haih goux mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei sin oc, weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo nyei sin naaiv mbuo haih dorh mingh zoux ziex nyungc. Dorh mingh zoux longx nyei sic oc, dorh mbuo nyei sin mingh zoux longx nyei sic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, fai dorh mingh zoux zuiz, dorh mingh zoux waaic nyei sic. Fih hnangv nyei oc, mbuo nyei sin naaic gorngv taux mbuo nyei buoz, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei m'normh, mbuo nyei za'baengx, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux oc. Yie gorngv taux naaic mbuo nyei sin nyei, mv deix yietc zungv naaiv mbuo dorh mingh haih zoux longx nyei sic weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo haih goux jienv mbuo nyei ziangh maengc, fai mbuo haih dorh mbuo nyei sin mingh zoux zuiz oc. Buoz naaiv meih maaih buoz, buoz yie maaih buoz oc. Meih nyei buoz, mbuo nyei buoz mbuo haih dorh mingh zoux longx nyei sic, mbuo haih dorh mingh zoux waaic sic. Mbuo nyei m'zing haih dorh mingh zoux longx nyei sic, mangc longx nyei sic fai mingh mangc waaic nyei sic. Mbuo nyei za'baengx haih mingh gorngv longx nyei sic ceng Tin-Hungh fai mingh gorngv waaic nyei sic. Mbuo nyei zaux mbuo haih dorh mbuo mingh longx nyei dorngx fai dorh mingh waaic nyei dorngx. Tin-Hungh bun mbuo haih hnangv nor goux, goux mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei sin, bun mbuo nyei sin haih bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun mbuo nyei sin naaic, Ging-Sou ninh gorngv zinh ndaangc mbuo dorh mbuo nyei sin mingh bun zuiz longc, mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih bun, mv dungx bun mbuo zuiz aengx gunv nzunc mbuo nyei sin, dorh mbuo nyei sin mingh bun Tin-Hungh longc, zoux Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zuqc dorh mbuo nyei sin leih nqoi zuiz, dorh mbuo nyei sin mingh nitv fatv Tin-Hungh, dorh mbuo nyei sin mingh bun Tin-Hungh longc weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo buatc nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv lengc jeiv bun taux mbuo. Mbuo haih goux mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo ziangh hoc weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo haih goux mbuo nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei maaih nyei zingh nyeic, bun mbuo nyei buonv zeic. Mbuo haih zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo haih goux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sin weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, dorh mbuo nyei sin mingh zoux kuv sic. Da'feix nyungc yie oix bun mbuo mangc oc, mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih goux mbuo nyei zingh ginx fai mbuo zoux nyei sic. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix lorz qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac yiem wuov Janx nyei waac yie gorngv taux gorngv lifestyle evangelism. Lifestyle evangelism naaic maaih eix leiz gorngv se gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo haih zoux zingh ginx. Mbuo nyei jiu-baang haih zoux zingh ginx, mbuo nyei mouz deic mbuo haih zoux zingh ginx. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc nor, mbuo haih longc mbuo, maaih ziangh hoc nor mbuo longc mbuo nzuih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac camv nyei mbuo mv maaih ziangh hoc mbuo buatc dangh mienh mbuo jiex dangh hnangv, mbuo haih longc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx bun mienh gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nor, yie mv baac oix hiuv duqv Tin-Hungh. Zorqv sienx Tin-Hungh mienh haih yienc meih maengc hnangv nor nor, yie mv baac oix sienx. Mbuo nyei maengc naaic haih hnangv nor nyei, mbuo haih zoux oc, mbuo haih zingh ginx, mbuo haih goux jienv mbuo nyei zingh ginx weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, fai mbuo mv goux mbuo nyei zingh ginx weic bun mienh daanh Tin-Hungh. Mienh gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nor, yie fu oix sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor zoux naaic, zungv gauh waaic mv sienx nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih goux jienv mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih goux jienv mbuo nyei zingh ginx nzunc baav mbuo mv maaih qangx mbuox mienh, mv baac mienh gorngv, Ov, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nor, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc mv baac buatc ninh mbuo diev duqv nyei, buatc ninh mbuo sienx wuonv nyei, ninh mbuo mv tui bouc hnangv nor, ninh mv baac gengh oix sienx nyei, ninh mbuo yaac hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Ging-Sou yiem Ko^lo^si Sou oc, maaih biei yiemc yie bun mbuo mangc. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'10 yiemc, E^fe^so Sou da'4 zaang da'1 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang 12 yiemc. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv nor goux jienv mbuo nyei zingh ginx weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo oix zuqc yiem puix, oix zuqc zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Janx nyei waac gorngv walk worthy of the Lord. Yangh puix oc, zoux sic puix dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc zoux sic puix Tin-Hungh mienh, goux jienv mbuo nyei zingh ginx weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mienh gorngv taux meih mbuo nyei zingh ginx gorngv naaic, yie sienx Tin-Hungh fai oc? Mv gunv mienh oix meih mv oix meih naaic, mv jienv dongh naaic oc. Jienv naaic meih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh oix daanh meih, meih yaac mv haih haaix nor gorngv oc. Mienh oix gorngv doqc meih, meih mv haih haaix nor tengx oc. Mv baac nduqc nyungc naaic dongh ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zoux nyei naaic dongh mv zeiz wuov nyungc nyei. Ninh mbuo gorngv, Ov, yie mv oix sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac dauh mienh sienx Tin-Hungh se gorngv hnangv nor naaic, yie tongx nimc nyei. Zoqc zoqc caux ninh hnangv nor zoux naaic tongx nimc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo oc, mienv oix sienx Tin-Hungh, ninh mbuo sienx mienv oc. Yie oix gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac se gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo ganh ndaam-dorng oc. Nyungc mienh naaic corc tongx nimc nyei. Mv baac nyungc mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx mienv nyei mienh oc, mv baac ninh mbuo buangh zuqc sic ninh mbuo pienx bun mienv, gorngv naaic mienv hoic ninh, mienv muoqv ninh, mienv zoux bun ninh, ninh daaih zoux naaic zuiz. Dongh nyungc mienh oc, mv maaih tongx nimc bun ninh. Weic zuqc ninh gorngv ninh zaangc mienv nyei mienh, mv baac ninh guaix bun mienv, ninh pienx bun mienv, ninh ganh mv oix ndaam-dorng ninh zoux nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor. Se gorngv meih zuangx nyei meih siou oc, meih buangh zuqc nyei sic weic zuqc meih ganh zoux nyei zuiz oc. Meih gorngv naaic, yie daaih yie zoux liuz yie ganh ndaam-dorng yie zoux nyei sic. Mv sienx Tin-Hungh mienh buatc meih gorngv, Ov, nyungc mienh yie mv sienx ninh mbuo Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh zoux dorngc ninh ganh laengz ndaam-dorng nyei, yie corc tongx nimc nyei. Sienx liuz Tin-Hungh oc, ganh zoux zuiz liuz, mbuo nyei zingh ginx mv goux jienv oc, zoux waaic liuz duqv ndaam-dorng dongh mbuo zuangx mbuo siou nyei, mbuo gorngv naaic daaih mienv muoqv, mienv hoic yie mv baac lorqc, daaih mienv daaih ging borqc mv baac lorqc. Mv maaih hnangv nor. Meih zuangx nyei zien nyei, maaih deix baav mienv ging borqc meih, mv baac deix baav meih ganh zoux nyei, hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, meih ganh hnyouv hanc, hnyouv hanc liuz zoux, zoux daaih liuz benx zuiz, zuiz zuqc daic oc. Liuz naaic mbuo mv goux mbuo zingh ginx liuz mbuo mv duqv mingh pienx bun mienv, gorngv naaic mienv ging borqc. Zien naaic deix baav mienv ging borqc nyei, mv baac deix baav meih zuangx meih siou nyei. Mbuo nyei maengc oix zuqc gorngv benx zingh ginx oc. Mbuo nyei maengc zuqc gorngv benx zingh ginx bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv daaih gorngv mbuo zuqc goux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zuqc goux mbuo nyei zingh nyeic, mbuo zuqc goux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zuqc goux mbuo nyei zingh ginx weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Da'hmz nyungc nqa'haav laai nyungc oc, yie gorngv taux gorngv mbuo zuqc goux mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo zuqc goux mbuo nyei zinh zoih fai mbuo nyei zinh nyaanh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yiem naaiv Ging-Sou oc, wuov hnoi yie mangc taux Doctor Phil ninh cuotv TV daaih ninh gorngv maaih dauh lov ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh daaih, haaix nyungc ninh zoux ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mv baac mv zeiz oc, ninh bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh mingh. Ninh gorngv Tin-Hungh mbuox ninh naaiv, bun ninh mbuox naaiv nor, zoux gau hoic ninh hmuangv doic yietc nyungc, ninh zoux nyei zuiz weic zuqc ninh zoux nyei zuiz oc. Ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh mv baac weic zuqc ninh zoux nyei zuiz hoic ninh hmuangv doic, weic zuqc ninh mv haih goux dongh Tin-Hungh bun ninh nyei zinh nyaanh. Mouz dauh mienh mv daan gorngv mbuo zuqc goux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei ziangh maengc hnangv oc, mv baac mbuo zuqc goux mbuo nyei zinh nyaanh dongh Tin-Hungh bun nyei. Ging-Sou ninh gorngv yiem Matv^tai Sou da'6 zaang 21 ninh gorngv, Meih nyei nyaanh yiem haaix, meih nyei hnyouv yiem wuov. Meih nyaanh yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, yietc dauh mienh mv haih zoux i dauh nyei bou, mv haih zoux ziouv, mv haih bun i dauh zoux ziouv, mv haih bun nyaanh zoux ziouv fai mv haih bun Tin-Hungh zoux ziouv. Corc meih bun Tin-Hungh zoux ziouv, maiv haih bun nyaanh zoux ziouv. Corc meih bun nyaanh zoux ziouv, maiv haih bun Tin-Hungh zoux ziouv. Liuz yiem Maa^laa^ki Sou ninh gorngv, meih oix nimc Tin-Hungh fai oc? Meih hnangv haaix nor goux meih zinh nyaanh dongh Tin-Hungh bun nyei? Ging-Sou njaaux mbuo fongc horc Tin-Hungh. Fongc horc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh nyei, Yesu gorngv haaix nyungc Lomaa nyei bun Lomaa, haaix nyungc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh da'yietv oix longc mbuo nyei hnyouv, oix longc mbuo nyei ziangh hoc. Tin-Hungh oix longc mbuo nyei maengc, oix longc mbuo nyei zingh ginx, oix longc mbuo nyei nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei oc. Mv baac taux nqa'haav laai nyungc Tin-Hungh oix mbuo goux mbuo nyei zinh nyaanh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou naaic ninh gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, yiem naaiv Ging-Sou gauh camv jiex ninh gorngv taux nyungc-nyungc. Gauh camv zinh ninh gorngv taux deic nyuoqc nyei jauv. Gauh camv zinh ninh gorngv tin-dorngh nyei jauv. Ninh gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv oc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc zinh nyaanh naaiv ziex doic mienh weic zinh nyaanh nyei jauv hoic ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zinh nyaanh jauv naaic oix zuqc hnangv nor zoux, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux naaic, Ging-Sou njaaux jienv nyei oc. Nor gorngv taux naaic, gorngv taux ziex nyungc nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor goux weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yiem Matv^taai Sou mbuo jangx duqv hnangv, Ziouv oix mingh go aqv, liuz ninh bun ninh nyei bou, yietc dauh bou bun deix ninh, maaih dauh bou biaa norm talent, maaih dauh bou bun i norm talent, maaih dauh bou bun i norm talent ninh. Bun jienv ninh Ziouv mingh go deic-bung oc, liuz heuc ninh mbuo dorh mingh zoux saeng-eix. Duqv biaa norm wuov dauh aengx dorh mingh zoux, duqv i norm mingh zoux, duqv zornc duqv i norm, duqv biaa norm zornc duqv biaa norm. Duqv yietc norm wuov dauh dorh mingh biopv jienv, nzauh heix haic Ziouv, nzuonx daaih hemx ninh. Nzuonx daaih Ziouv liemh dauh yietc norm zorqv mingh oc, weic zuqc ninh maaih nyei, ninh mv goux longx. Ninh mv goux longx dongh Tin-Hungh bun nyei, ninh mv dorh mingh. Ziouv gorngv mbuox ninh zoqc zoqc dorh mingh damv jienv nyaanh laamz caux haih duqv leiz, mv baac ninh dorh mingh biopv jienv, mv zoux nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv daan gorngv zuqc goux zinh nyaanh hnangv. Goux zinh nyaanh hnangv nor goux oc. Tin-Hungh nyei mbuo bun Tin-Hungh. Dongh zengc njiec deix Tin-Hungh bun mbuo deix oc, mbuo zuqc longc duqv horpc. Nyaanh mv baac dorh mingh zoux duqv horpc nyei sic, dorh mingh zoux waaic sic. Haih dorh mingh zoux daaih longc tengx hmuangv doic, haih dorh mingh zoux daaih longc tengx mienh, fai haih dorh mingh zoux zuiz. Camv nyei oc, mbuo mangc taux naaic, zinh nyaanh naaic hnangv nor, haih dorh mingh zoux naaic hnangv nor. Mbuo mangc oc, nyaanh mbuo dorh mingh maaiz zoux longx sic, mbuo maaiz lui-houx daaih zuqv tengx mbuo nyei sin mv zuqc juangv, fai mbuo dorh mingh maaiz ga'naaiv daaih zoux hoic mbuo ganh nyei sin. So mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc mbuo haih ginv zoux oc. Mv deix naaiv hnangv nor biaa nyungc naaiv, sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv nyei oc, mbuo oix zuqc manage mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc goux mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic ei Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo zuqc goux, fai mbuo zuqc goux Tin-Hungh, mbuo nyei maengc ei Tin-Hungh nyei leiz, mbuo zuqc goux mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ei Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv bung fai God's way. God's way always the best way. Tin-Hungh nyei jauv naaic dongh longx jiex wuov diuh jauv oc. Mbuo zuqc goux mbuo nyei maengc, mbuo zuqc goux mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ei Ziouv nyei jauv mingh. Mouz dauh mienh oc haih goux, mbuo haih goux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo haih goux mbuo nyei banh zeic fai mbuo nyei, Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Mv daan hnangv, haih goux mbuo nyei ziangh hoc, haih goux mbuo nyei zingh ginx, haih goux mbuo nyei ziangh maengc, haih goux mbuo nyei zinh nyaanh. Dongh ei Tin-Hungh heuc mbuo goux nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv jangx mbuo doqc nor, Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, zoux nyungc bou nyei mienh gauh longc jienv jiex oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh gorngv taux zoux bou mienh oc, maaih i nyungc mienh nyei bou. Zoux nyungc bou ninh gorngv, Lugaa Sou gorngv dongh maaih cong-mengh nyei bou, maaih nyungc mienh hngongx nyei bou. Maaih nyungc bou ninh gorngv, maaih nyungc bou naaic dongh goiv zaac, goiv baaic nzengc ga'naaiv oc, baaic nzengc Tin-Hungh nyei jaa-dingh, baaic nzengc Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Tin-Hungh bun meih nyei ziangh hoc meih dorh mingh baaic nzengc. Tin-Hungh bun meih maaih nyei zingh ginx meih dorh mingh baaic nzengc. Tin-Hungh bun meih maaih nyei ziangh maengc meih dorh mingh baaic nzengc. Tin-Hungh bun meih maaih nyei zinh zoih meih dorh mingh baaic nzengc. Meih maaih nyungc mienh, Ging-Sou gorngv nyungc mienh yiem Lugaa Sou naaiv benx hngongx nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv guai nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh dorh ninh mbuo nyei maengc, ziangh hoc ninh mbuo maaih nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziangh hoc nangv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mienh gorngv lunx ninh gorngv yie duqv ndaam-buonc ziepc zangv mi'aqv. Ziangh hoc jiex jienv mingh, mbuo mangc fu'jueiv oc, o, lauh haic mv buatc niaa, buatc fu'jueiv hlo nzengc, mbuo hiuv duqv maiv ganh gox aqv oc. Maaih deix mbuo taux daaih mbuo gorngv, o, haiz lauh yaac duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, nangv jienv mingh, nangv jienv mingh. Jaa gox haiz ziangh hoc jaa nangv jienv mingh. Mbuo maaih nyei zingh nyeic ni oc, Tin-Hungh bun nyei ni mbuo longc weic haaix nyungc Tin-Hungh? Maaih ziex dauh haih zoux ziex nyungc oc, mv baac mbuo mv zoux weic Tin-Hungh, dorh mingh zoux weic mbuo ganh, weic zoux ziex nyungc zuiz jauv. Mbuo nyei sin ni oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv ziangh hoc, maaih banh zeic ziangh hoc, mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh? Mbuo dorh mbuo sin mingh zoux weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc fai? Mbuo zingh ginx ni oc, Ih hnoi dingh hnoi mbuo nzuonx seix mingh ni oc, mbuo nyei ong, mbuo nzuonx seix mingh oc, mbuo nyei fun hnangv nor gorngv taux mbuo, O, nyei ong naaic zinh ndaangc hnangv nor nor. Meih fun oc, mingh mangc meih nyei zouv. Meiv Guoqv deic-bung mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnyouv zuqc longc zouv oc. Mbuo daic liuz mbuo mingh tin-dorngh, mbuo longc zouv weic zuqc bun mbuo nyei fun oc mingh taux wuov mangc taux meih nyei zouv. Liuz meih nyei dorn haih gorngv mbuox meih fun gorngv naaiv, meih nyei ong, wuov zanc meih ong naaic ninh njaaux yie ziex nyungc nyei taux Tin-Hungh nyei jauv. Meih ong naaic ninh hnamv haic Tin-Hungh, ninh sienx wuonv taux daauh taux mueiz, ninh nyei zingh ginx hnangv nor mbuox taux ninh nyei fun. Naaic hnangv nor, meih zingh ginx ni fai gorngv, O, wuov zanc meih ong naaic nongh ziangh hoc caux yie. Meih ong naaic kungx dorh ninh maengc mingh zaaux, dorh ninh maengc mingh baaic Tin-Hungh, dorh ninh maengc mingh daaih zoux ninh ganh hnangv, yietc dangh biauv mv yiem, mv nzuonx daaih caux fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor gorngv fai? fai meih nyei zinh zoih ni oc, zinh nyaanh ni, mv maaih haaix dauh mienh daic liuz oc, mv maaih haaix dauh mienh daic liuz nyiex jienv nyaanh mingh. Mv maaih haaix dauh oc. Maaih deix daic mingh duqv deix jiem limc dangh jienv oc, biopv fai ziex nyungc hnangv oc. Mv baac mv maaih haaix dauh dorh ziex nyungc mingh. Meih buangh zuqc Tin-Hungh nor, hnangv gorngv dongh Tin-Hungh bun meih nyei, Tin-Hungh liouc njiec yiem meih nyei wuom-ginv ni oc, meih dorh mingh zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Gorngv taux naaiv laengz zingh mbuo mienh muoz oc, gapv nyaanh zoux ziex nyungc, maaiz ziex nyungc bun jaax-zei mienh la'haaix ziex nyungc. Mbuo fungx ndie la'haaix, fungx tengx ninh mbuo la'haaix, caux jienv Janx tengx biei dauh oc. Gengh hneiv nyei weic zuqc mbuo yiem naaiv mbuo zoqc nyei, mv baac mbuo maaih qangx haih gapv zunv nor mbuo haih zoux duqv camv nyungc nyei. M'deix biei dauh mienh mingh zoux gong nqa'haav hingv mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc gong oc. Mv baac mbuo taux tin-dorngh nor mbuo maaih deix mbuo haih souv jienv gorngv, Ov, laengz zingh mbuo tengx nyaanh yie, weic zuqc mbuo tengx m'dauh, m'dauh wuov ninh mbuox yie taux Tin-Hungh nyei jauv, yie duqv sienx Tin-Hungh weic zuqc m'dauh mienh mbuox, mv baac weic zuqc mbuo tengx ninh, ninh cingx daaih mbuox yie. Mbuo haih longc duqv mbuo nyei zinh nyaanh zoux duqv horpc, zoqc nyei, mv baac haih longc duqv horpc. Mbuo mouz dauh mienh oc, mv deix biaa nyungc naaiv mbuo haih. Mbuo haih goux jienv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh bun mbuo goux jienv mv deix biaa nyungc naaiv bun mbuo Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo goux mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo haih goux ziangh hoc, meih nzuonx mingh meih hnamv gaux diuh nzunc meih fiev jienv. Goux meih zingh nyeic Tin-Hungh bun meih haih nyei oc. Maaih deix gorngv yie haih mv baac yie mv oix zoux oc, ninh mbuo mv heuc yie. Haaix nyungc meih haih meih gunv zoux aqv. Goux meih zingh nyeic Tin-Hungh maaih. Goux mbuo nyei ziangh maengc. Goux jienv meih sin zoux cing-nzengc nyei jauv. Goux jienv meih sin bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc weic zuqc meih sin se Tin-Hungh singx dinc. Goux jienv meih zingh ginx oc. Meih zoux nyei sic meih mv daaih hnamv daaih gorngv, Ov, yie zoux duqv nyei, yie daaih zoux aqv. Meih zuqc hnamv gaax yie zoux nyei sic mienh buatc naaiv hnangv haaix nor. Yie zoux nyei sic caux mv deix mienh zueiz jienv naaiv mienh buatc yie nor mienh hnangv nor gorngv. Yie caux mienh zueiz jienv naaiv nziaauc caux mv guanh mienh nor mienh buatc yie naaiv hnangv nor gorngv. Yie zoux naaiv yie mv zoux mv baac yie zueiz jienv naaiv nor mienh hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc hnamv taux yie zoux nyei sic naaic hnangv haaix nor haih zuqc taux ganh dauh mienh oc. Mbuo nyei zingh ginx naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic gorngv gauh mbui oc. Nzunc baav mbuo mv zuqc gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mv baac mienh hiuv duqv nyei. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv mungv faix gorx, yie zungv mv buangh jiex mienh duqv 5 hnyangx 6 hnyangx aqv. Mienh buatc yie, mienh gorngv, Ov, meih duqv buo dauh gu'nguaaz mi'aqv, meih gu'nguaaz hlo nzengc aqv. Yie gorngv, Meih hnangv naaiv hiuv duqv yie duqv buo dauh gu'nguaaz? Mungv faix gorx maaih dauh gu'nguaaz mienh hiuv nyei. Meih nyei zinh nyaanh ni oc, meih goux jienv ni. Yie duqv ndaam-buonc ziepc zangv hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv jaa gox jienv mingh, jaa gauh haih fongc horc Tin-Hungh camv jienv mingh. Weic zuqc yie hiuv duqv yie mv haih dorh mingh oc, mv baac yie hiuv duqv yie haih fungx mingh ndaangc. Yie haih fungx mingh ndaangc oc. Ging-Sou ninh gorngv, meih nyei hnyouv, meih nyei nyaanh nyei haaix, meih hnyouv yiem wuov, haih fungx mingh ndaangc. Jaa gox jienv mingh nyei douc yie mv oix siou yiem naaiv gauh camv jienv mingh yiem naaiv baamh gen. Mv baac yie jaa gox jienv mingh, yie jaa oix fungx mingh ndaangc. Fu'jueiv hlo jienv mingh gauh mv qiemx zuqc nongc nor, yie jaa oix fungx mingh wuov ndaangc. Weic zuqc yie fungx ndaangc liuz nor, nqa'haav yie hiuv duqv gorngv yietc zaanv wuom yie bun mienh oc, mv baac Tin-Hungh mv la'kuqv nyei zingh nyeic. Wuov nzunc hnoi nor yie nongc zinh nyaanh tengx mienh, Tin-Hungh fungc haih la'kuqv nyei zingh nyeic. Mbuo mouz dauh mienh haih goux deix biaa nyungc. Meih ganh mangc gaax meih maengc oc, meih hnangv naaiv haih goux. Meih nzuonx mingh mangc gaax, nyei ziangh hoc yie goux duqv horpc nyei fai? Nor mbuo maaih ziangh hoc camv gorx, yie gorngv taux naaiv, gorngv taux tengx mbuo taux hmuangv doic jauv oc. Maaih diuc taux hmuangv doic jauv. Mv dauh lov ninh gorngv taux, yie hnoi yie mangc taux ninh gorngv taux, ninh gorngv, mbuo ziangh hoc camv gorx, mv baac maaih haaix dauh gengh nongc ziangh hoc zueiz jienv caux ninh mbuo hmuangv doic gengh jiu tong gorngv waac nyei jauv. Naaiv yie doqc taux Josh McDowell dauh janx. Mbuo maaih deix mbuo hiuv duqv ninh, ninh gorngv taux ziex nyungc nyei, ninh gorngv taux haaix nyungc naaic meih nzuonx mingh meih haih aengx zoux nzunc naaic. Ninh doqc taux naaiv dorngx, naaiv dorngx nor yie doqc taux ninh gorngv, maaih nzunc naaiv ninh zueiz jienv, ninh dorn oc faix nyei daaih taux, ninh fiev jienv sou jienv gorx bun ninh oc, ninh fiev jienv sou, ninh lamh ziangx aqv. Ninh haiz gengh ninh hnamv jienv jienv gorx, ninh mv oix maaih mienh daaih ndanc zuqc dongz zuqc ninh. Mv baac ninh dorn bieqc daaih, ninh dorn faix nyei, ninh dorn oc taux daaih gorngv, Daeh, daeh, maiv caux yie mingh nyienz oc. Cuotv ga'nyiec mingh nyienz. Ninh gorngv, Dorn aah, yie fiev jienv naaiv, yie hnamv jienv dorh meih ndanc zuqc yie, la'kuqv yie gorngv hnamv nyei sic mi'aqv. Hitv daaih yie ziangx nyei daaih mingh oc. Nor ninh dorn cuotv ga'nyiec mingh. Ninh dorn hnamv jienv gorngv, Ov, yie naaic mv nongc jienv, nyei daeh nyei sou, nyei daeh hoqc jauv naaic gauh nongc jienv. Ninh hnangv nor hnamv jienv, ninh hnangv nor ngopv jienv cuotv oc. Ninh dorn hnangv nor gorngv jienv cuotv, Naaic yie naaic mv nongc jienv bun nyei daeh oc. Ninh auv haiz, ninh auv gorngv mbuox ninh, ninh auv bieqc mingh gorngv mbuox ninh gorngv, Hei, yie hiuv duqv meih fiev naaic jienv gorx, meih fiev naaic deix sou naaic jienv gorx, mv baac meih hnamv jienv oc, nqa'haav hingv meih haaix zanc maaih ziangh hoc fiev meih sou nyei. Mv baac meih dorn naaic 2 hnyangx nor, ninh mv zanc-zanc benx 2 hnyangx nyei dorn. Dieh hnoi ninh hlo jienv mingh liuz meih la'kuqv, meih hnamv nzuonx dongh deix ziangh hoc meih oix nzuonx nongc caux ninh, meih mv maaih aqv. Mv baac meih ziangh hoc zoux diuh nyungc meih maaih nyei. Mbuo nyei maengc oc, ziangh hoc hnangv nor nyei. Meih hnamv gaax, se gorngv yie mv zoux naaiv naaic jiex duqv nyei fai? Mv baac yie mv zoux naaiv nor jiex duqv nyei fai? Camv nyei, yie gorngv taux mbuo, mbuo nyei ziangh hoc nongc caux Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh hoc nongc caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nongc ziangh hoc nongc caux mienh, ndongc haaix jienv bun mbuo. Mbuo nyei, mv daaih gorngv mbuo zingh ginx zoux ziex nyungc hnangv. Mbuo nzuonx mingh mbuo ganh mangc gaax deix oc. Naaiv yietc nyungc njaaux taux yie gorngv, nor yie nzunc baav yie nzuonx mingh haih kouv gorx, mv baac yie bieqc gaengh nor yie zuqc tauv domh qiex gorngv, O, yie mv gunv hnangv nor baac yie nzuonx mingh nor, nyei dorn tiux daaih qam yie fai nyei sieqv tiux daaih qam yie nor, yie gengh a'hneiv gorx. Ninh mbuo zoux haaix nyungc oix yie zoux ngongh baac yie nyorng jienv ga'ndiev ndau bun ninh mbuo geh oc. Zoux, mv zeiz gorngv, o, loz-hnoi zanc naaiv mingh hoqc zoux zunh doz mienh, nzuonx mingh yiem biauv bun fu'jueiv geh zoux ngongh. Mv baac mv benx nyungc, weic zuqc hnangv nor naaic longc ziangh hoc duqv caux ninh mbuo. Gorngv nyei die naaic ninh nzuonx daaih benx mienh, benx dauh mienh hnangv. Mv gunv nzunc baav mv maaih coqc caux ninh mbuo mv baac maaih coqc camv longc caux ninh mbuo yiem biauv. Hnangv nor nyei mbuo hnamv taux, liuz nor mbuo nzuonx taux, meih hnamv taux meih gueix seix ziangh hoc fai meih nzuonx seix ziangh hoc bueix bueix jienv nor, mbuo mienh mbuo nzuonx jienv mbuo paaiv. Yie gorngv taux naaiv, mbuo mienh naaiv mbuo daic naaiv mbuo nzuonx, mbuo qiex dangx mbuo paaiv, o, yie maaih nyei nyaanh bun naaiv, yie maaih nyei ga'naaiv bun naaiv, yie maaih naaiv ga'naaiv bun naaiv bun naaiv. Mv baac yie oix mauv jienv gorngv yie nzuonx seix yie bueix jienv gorngv, o, yie hneiv nyei, dongh nyungc-nyungc yie maaih nyei yiem seix yie mbuox nzengc meih, njaaux nzengc meih. Mv zuqc paaiv hnyouv oc. Hnangv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie ziex nzunc longc mv horpc ziangh hoc. Yie ziex nzunc longc mv horpc yie nyei zingh ginx. Yie ziex nzunc longc mv horpc nyei zinh zoih. Yie ziex nzunc longc mv horpc nyei ziangh maengc, dongh Ziouv bun nyei. Zaangc Diex, yie zieqv duqv naaiv, yaac tov Ziouv goiv yienc nyei maengc. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, bun yie goiv yienc daaih haih longc duqv horpc nyei ziangh hoc, haih longc ziangh hoc caux Ziouv, haih longc ziangh hoc caux Ziouv nyei mienh, haih longc ziangh hoc caux hmuangv doic. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo longc mv horpc. Yie sienx gorngv dauh dauh jiu-baang mienh, ninh mbuo zingx nyei yiem naaiv bun taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Ninh mbuo hiuv duqv nyei maaih ziex nzunc ninh mbuo longc mv horpc. Maaih ziex dauh zungv yiem naaiv hnamv jienv nzuonx mingh, zungv zoux ziex nyungc dongh longc mv horpc, dongh mv bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Tov Ziouv ganh nuqv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnamv taux gorngv se gorngv yie mbuo nzuonx seix ziangh hoc haaix nyungc jienv jiex bun yie mbuo, yie mbuo duqv buangh Ziouv haaix nyungc jienv jiex bun yie mbuo, bun yie mbuo zanc-zanc dorh deix waac zanc jienv hnyouv, wuov zanc bun yie mbuo zanc-zanc faix fim nyei, yiem hnyouv zanc-zanc hnamv taux yie mbuo longc nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih nyei buonv-zeic zingh ginx, yie mbuo maaih zinh nyaanh nyungc-nyungc Ziouv bun yie mbuo zoux daaih. Cuotv liuz Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv, yie mbuo zungv mv maaih qaqv haih zoux. Yie mbuo haih longc duqv horpc nyei fai, Zaangc Diex? Bun yie mbuo zaah liuz yie mbuo nyei maengc, haaix norm dorngx mv horpc wuov deix, bun yie mbuo jiez gorn bun Ziouv, bun yie mbuo maaih qaqv maaih buonv-zeic haih yienc, haih yienc, yienc daaih dongh nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox gengh haih gauh duqv njang-laangc. Weic zuqc yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo mbenc yie mbuo nyei maengc, ziangh yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo nqa'haav hingv yietc liuz haih caux Ziouv yiem. Ziouv daaih bun yie mbuo duqv njien-youh nyei maengc yiem naaiv baamh gen, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Bun yie mbuo gengh haih ziangh njien-youh nyei ziangh yiem naaiv, weic zuqc yie mbuo haih njien-youh nyei ziangh, weic zuqc gengh ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, mv gunv hnangv haaix nor, yie mbuo bun yie mbuo dorh yie mbuo ganh nyei maengc zuotc Ziouv nyei waac. Mv dungx dorh yie mbuo nyei maengc mingh beiv taux ganh dauh mienh. Mv dungx dorh yie mbuo nyei maengc mingh zuotc dongh mv benx nyei sic. Dorh yie mbuo maengc mingh zuotc dongh kuv sic, horpc nyei sic, yiem Ziouv nyei waac gorngv daaih deix. Ziouv aac, yie mbuo fungx horc yie mbuo nyei maengc bun Ziouv. Fungx horc yie mbuo nyei zingh ginx, yie mbuo zingh nyeic, yie mbuo zinh zoih. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, yie mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Goux daaih weic bun Ziouv haih duqv leic zinh, weic bun mienh haih taaih Ziouv, weic bun mienh gauh haih sienx Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun yie mbuo gauh haih zoux jienv naaiv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.